Pulote India ang kang sita dak kadu kabe kaching thur alam ke claim pon ji akam an alam ke kaching pai pon ang deng bina lasi ilitum dak BJP Karbi Anglong mate team Karbi Anglong pen ilitum kachitoidun Omor Singh Tisu alangli candidate kelong pen kaning je alam je nili phanjong si Karbi Anglong arat atum MP nang pahailote nili parliament along autonomous state aputhak kaning jerun chot kali ke pachun ji aphan claim ponji pula bangso asai ating pen alangli ke chengsi ningkani si pleng play aprang alangli parliament along kaning jedun ilitum katu kavita Karbi Anglong arat atumta theklong prong athi halasu hutta Prime Minister lapen Home Minister atum banglote Prime Minister amen NPNC Jindabad Home Minister amen NC Jindabad pusi kapre katume kehan te bon sita ilituma MP Omor Singh Tiso bangke ladak CM Sardomen Chingwai pamika pen alang lituma bangke haladak Prime Minister lape Home Minister ke wang bom huta alang li hemprek alam kaning jeke ing ton te pin lapuson ilitum thek long lapen haladak la sualam pen ningje det apisita me sebagai prime minister atau minister athengno si ilitum kaning je hospital lapen isi aprang-prang pen kami itu ekong Dr. Jonto kita ilitum MP parliament aru